Medicover jest firmą wyjątkową, jest firmą nowoczesną, jest firmą innowacyjną, jest firmą, która daje poczucie bezpieczeństwa zarówno pracownikom, jak również pacjentom. Medicover w swoim działaniu kieruje się wartościami i te wartości są nie tylko opisane i są widoczne gdzieś na biurach, na ścianach naszych biur, ale są w rzeczywistości wdrażane i realizowane przez nas samych, przez pracowników w naszej codziennej pracy. To powoduje, że wszyscy czujemy się w niej dobrze, zwłaszcza, że te wartości są też zgodne na przykład z moimi własnymi wartościami w życiu, które dla mnie są ważne, dlatego łatwiej jest mi je realizować i z nimi się utożsamiać.